Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Desampiton. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya mengirim pesan suara aneh ke pihak WhatsApp, Messenger, ke media sosial lainnya, media chatting lainnya ya. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah kita harus mendownload satu software pengubah suara Android Rock. Mari kita ke Play Store. Kita tulis pengubah suara ya, cari search. Setelah pengubah suara, kita ambil yang paling atas, ada gambar robot ya, Android Rock. Terserah mau yang mana ya. Setelah di-download, punya saya sudah saya download ya. Sekarang kita buka. Ya, tampilnya seperti ini. Setelah ini kita akan klik rekam audio. Saya tidak bisa klik rekam audio ini karena saya lagi merekam juga ya, merekam layar handphone saya. Setelah diklik, nanti kita berbicara. Setelah direkamnya, maka akan timbul berbagai suara. Bisa kita ambil suara setan, suara bebek, suara orang tua, suara normal, alien, dan masih banyak. Setelah itu kita download seperti punya saya yang sudah tersimpan di audio tersimpan ya. Ini saya pakai suara setan. Coba kita dengar ya. Saya klik. Oke, terima kasih. Selamat datang di channel YouTube Desampiton. Terima kasih telah melihat tutorialnya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Welcome to Desampiton di channel YouTube. Oke kawan. Dan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Sekarang setelah direkam, setelah disimpan, maka kita kirim ya. Klik ini berbagi. Nah, kita kirim melalui apa? Terserah ya. Kita coba kembali. Kita kirim melalui apa? Ya, ini saya akan kirim melalui nanti kita kirim melalui Messenger ya. Ini WhatsApp ya. Saya akan kirim melalui WhatsApp ke Ulung-Ulung. Oke, saya kirim. Ini saya akan kirim ke teman saya Ulung-Ulung. Ada 3 menit 58 detik ya. Ya, kita tunggu sabar. Oke, sekarang dia setelah terkirim. Oke, untuk teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya karena saya akan memberikan tutorial yang lebih maknyos.